kakabsat ko ida. Arid to'y manon ni Milias nga ipakita na dahi nga katuday. Nga tilaok na kamatis. Kamatis nga adat ti sibuyas ng iling tangagalipon nga laukan ti digo-bugoong nukanamkat. Nagramanon katuday ti away nga mulmula nga awan puros chemical na. Daytoy ti bagada nga awan pulos ti makita nga kwa fresh takaburburas ita. Daytoy ti nga rudon ta ilutok tumeten tarikadwakton dayik kamatis ken sibuyas nga nagan nga laukan ti bugoong nga digo agnateng akon kakabsat ko ida. Nateng akon kastoy nga natengan kakabsat nga maamuyo ba't nga natengan pakitak lang. Makita yung mat katuday in away